Kitabu cha Lamuli wa kwanza, mriangoni wa kwanza, siku za mwisho za mtawali Daudi. Mstari wa kwanza. Vikara mtawali Daudi kala za tumika jomu, wakala akasikira peho. Bayo wafinikirwa nguo ili apate dheri, ela kajakolere bule. Kwa utu huo, wahumikie makimwamba. Bwana wangu mtawali, richoma liro msichana ni bikira, ili aza kuhumikire na kukutunza. Alale hangunga nawe, ili uwe bwana wehu, mtawali, upate theri. Baye makimala msichana mzoka za nchi yose ya Israeli. Makimpata msichana wa Kishunemu, aifiwaye Abishagi, na makimreha kwa mtawali. Msichana yore ni mzoka muna. Baye kimhumikira na kumtunza mtawali. Ele mtawali kamumanyire kimwiri bule. Vikara Adonija, ariye mama yore ni Hagiti, akizikutula na kwamba nenda kala mtawali. Kwa vizho akitayarisha magari ga farasi na herika farasi na anaalume 500 akutangulia malombereze. Baba yaka vitire shughuli na hata hangine kumuuza. Kala ore ahendajo ni anahendajo kwa noni. Adonija were wajalwa muzo sana. Na were ni mwa hawabu Salomu wakutuwirizana. Akisumurura na Joabu mwana Zeruya na mlombe Abiathari na makimsaidiana kumuunga mkono. Ela mlombi Zadoki, Benaya mwana wa Jehoyada, na Nathani, Shimei na Rei, na warinzi maaluma Daudi, kama muungire mkono Adonija bule. Gonya Adonija kimbuza sadaka za ng'ombe na ndama za kunona. Kwenye iwira Zoheleti, roka la hehi na kazoka eni Rojeli. Akiasunga ndugu zeosi, ana akilume ya mtawali na atosa Juda. Mario kalama na muhumikira mtawali. Ela na Nathani, Benaya, warinzi maalumu amtawali na Selemani nduguye kasungire bule. Donatani akimuza Betsheba, mame Selemani akimwamba. Wekutasikira kukala Adonija mwana wa Hagiti, aza kala mtawali, bila bwana wehu Daudi kumanya. Vikara richa mkuu adhashondijo, zitija na kumutisha mwana wa Selemani. Enda kwa mtawali Daudi ukamwambe, bwana wangu mtawali, samba wana apira mino muhumikio kiamba. Mwana wa Selemani enda kala mtawali hatu hangu na yandekele sira, changu cha enzi. Vikara nikuwa naona Adonija aza kala mtawali. Ndo kala ucherakuna naye mtawali. Mimi na mindangirani zeni gangize nguvu. Kago ndigo kala uzaganena. Bai Betsheba achenda kuko kwa mtawali. Na achendangira kaiza chumba cha kwakwe. Na mtawali wera zakala mtumia sana. Bai wangira kwa chumbani kwake. Ambako Abishagi ya msichana wa Kishunemu. Wera na muhumikira. Betsheba akimzamira mtawali. Kiza akipiga mavindi mberezi. Ya mtawali akimuza akimwamba, una malani? Betsheba akimzigiza akimwamba, bwana wangu, wewe waniapira mimi muhumikio kwa bwana mlungu kiamba. Mwana wa Selemani ndakala mtawali hatu wangu, na ndakala siraki changu cha enzi. Ela lola, Adonija zakala mtawali, na uwe bwana wangu mtawali kuvimanya bule. Iye zambo za sadaka za ng'ombe nyinji, ndama nyinji za kunona na ngonzi nyinji. Na aza asungana osa kilume ya mtawali. Mlombe Abiathari na Joabu, jemedari wa majeshi, ela muhumikio wa Selemani kamsungire. Vikara bwana wangu mtawali, Israeli yos inakulolawe. Uyambire ni hanende kele siraki hicho cha enzi hatuho. Bwana wangu mtawali, bila vizho, wakati bwana wangu mtawali ndoho ikakitwa. Mimi na mwanangu Selemani, funda halirohere akosa. Ariho kala achire kunena na ye mtawali. Na Nathani na yaki hajoga. Makimwamba ye mtawali, lola na Nathani ahaha. Nathani akizambereza ye mtawali akimzamira hata kidhangu kikigutati. Akiamba, kwani bwana wangu mtawali wamba kukala Adonija enda kala mtawali hatuho. Na ndakile siraki hicho cha enzi. Rero zataramuka na akenda mboza sadaka za ng'ombe nyinji, ndama nyinji za kunona na ngonzi nyinji. Hata sungana osa kilume ya mtawali, makomanda osa jeshi na mlombe Abiathari. Vivi manara na kuno hangwanga naye na kwamba mtawali Adonija ikwa ni mlungu. Ela mimi muhumikio na mlombi Zadoki na Benaya mwana Jehoyada na muhumikio Selemani kausungire bule. Vizo unoni utu ambao uza uhenda uwe bwana wangu mtawali. Haseo kwa manyisa ahumikio ni hanende kele siraki hicho cha enzi hatuho. Ndiye mtawali Daudi akiamba, muheni Betsheba hedu. Kwa vizho Betsheba changira kwa mtawali na akima mbereze. Mtawali akiapa akiamba, ere bwana yeshijo, yare nambo zakaiza mashaka gosi. Vivi rero, ndahenda jonerisho kwa apira kwa bwana mlungu wa Israeli. Mwana wa Selemani ndakala mtawali baada ya mimi. Na ndakale siraki changu chenzi hatu wangu.
Ndo Bathsheba kizama hata kivangu kigutati. Akinena akiamba, Bwana wangu mtawali Daudi, ishi maisha mare. Mtawali Daudi akiamba, hedu ni hirani mlombi Zadoki na nabii Nathani na Benaya mwana wa Jehoyada. Bae machangira kwa mtawali, ye mtawali akiamba, halanuhumikia bwana wenu na mkweze mwanangu Selemani zuliza nyumbu wangu. Mtaramke naye muhaka Gihoni. Kuko mlombi Zadoki na nabii Nathani na maka mwagire mafuha akale mtawali wa Israeli. Pigani gunda na mpige kululu mwambe mtawali Selemani kwa ni mlungu. Wonya mdambuka naye naenda kuza kile siraki changu cha enzi. Na tawali hatu hangu. Iza mtagula kale mtawali zuluza Israeli na Juda. Benaya mwana Jehoyada akimzigiza ye mtawali akimwamba, Amin. Bwana, mlungu wa bwana wangu mtawali. Na ambeza vizho naye. Bwana na akala hamunga na Selemani. Herarisho kada hamunga na bwana wangu mtawali. Uhendo utawali wa ukale mbomu. Kushinda utawali wa bwana wangu mtawali Daudi. Bai mlombi Zadoki, nabii Nathani, Benaya mwana Jehoyada, oa Kereti, na Peleti makitaramuka na machenda mkweza Selemani. Kwenye nyumbu wa mtawali Daudi. Machenda naye hata Gihoni. Mlombi Zadoki ke halalo lupembelo mafuha. Kulakai za rohe maramlu na kimwagira mafuha Selemani. Wanyama kipiga gunda na atosi makipiga kululu makiamba. Mtawali Selemani kwa ni mlungu. Atosi makimbuka kumtua. Kuna manapiga vivoti na kushangilia jomu. Hata yo itiki pashuka. Adonija na jeni osari okala nao. Mareo kalama za marigiza kuri ya chakure na makisikira lonzo. Kuza sikira rogunda rina pigwa tu jua baki uza. Lonzo nilo ano niko mzini. Hata kaza tosa. Jonathan ngona wa mlombe biatara kihajoga. Adonija akiamba, karibu, mana uwe umutu wa mana. Sutu ukala unaovoro uzo. Jonathan akizigiza akiamba, hata bule. Bwana we umtawali Daudi. Hata mtawaza Selemani. Ye mtawalaza muhuma hamunga na mlombi Zadoki. Nabii Nathani na Benaya mwana Jehoyada wa Kereti na Peleti na maza mkweza mkwenye nyumbu wa mtawali. Kiza mlombi Zadoki na nabii Nathani maza mwagira mafuha na kumhendea mtawaliko Gihoni. Kula kuko maza mbuka na kushangilia hata wo mzuza vuma. Ndozo kululu masikirazo ko muzini. Kize Selemani za kila siracho kihija kitawali na uhumiki wa mtawali. Mazira mpongeza bwana we humtawali Daudi na kumwamba, mlungu wanare hende zinara Selemani rimanyikani hata kushinda rako. Na hende utawaliwa ukalembo hata kushinda wako. Naye mtawali akazama na kuvuya wakitandani hakwe. Akaamba, na alikuwe bwana mlungu wa Israeli. Azanipa mtu kukere sikai za kihi changu chenzi kuno ninalola. Uzasikira vizho ajene osa Adonija makihondoka. Makiuka na kila mtu akigirangirai. Ela kwa kumwagoha Selemani, Adonija wa ukachenda guirazi zo pembe za kijeli cha kwamba zira sadaka. Selemani akiambirwa, lola, Adonija anamwagoha mtawali Selemani. Hata za guirazo pembe za kijeli cha kwamba zira sadaka. Anaamba, mtawali Selemani nani apire kukala kandana laga kwa mushu. Imuhumikiwe. Selemani akizigiza akiamba, akinyese ukala ni mtu wa maana, sindamuhenda kitu chochosi. Ela akipatikana na utiriri, beku fandafa. Ndo mtawali Selemani akihuma atu na makimutinya kula wakijeli kwamba zira sadaka. Adonija akiza zamira mtawali Selemani na Selemani akimwamba, enda kwako nyumbani.